Terima kasih telah menonton! Halo sahabat imajinasi bonsai kembali lagi bersama saya Fredian ya sebelum lanjut ke video karena ini menjelang lebaran ya saya ucapkan selamat hari raya idul fitri minal wal faizin mohon maaf lahir dan batin ya apabila saya selama ini dalam berbicara atau membuat video banyak tutur kata yang kurang pas atau kurang berkenan di hati sahabat semua saya mohon dimaafkan ya sahabat Ya, oke okay, kita lanjut ke video. Jadi di video kali ini saya akan membahas bonsai tausi lagi ya. Ya, ini pohonnya di belakang saya sambil kita bahas, sambil kita lihat pohonnya. Ikuti terus ya sobat. Iya, sobat. Nah, ini awal mulanya pohon ini saya dapat. Itu pohon kacau ya atau akarnya itu kacau. Dan ini saya lakukan ground ulang untuk memperbaiki kondisi akar ya. Kondisi akar ya. Jadi untuk awal tanam pohon ini itu seperti ini sobat. Ya. Seperti ini. Awal tanamnya seperti ini. Dan sekarang kondisinya sudah lumayan lebih baik daripada sebelumnya ya. dan di sini sudah beberapa kali saya lakukan pemotongan pada akar ya untuk di tahap supaya ini tumbuh dengan maksimal akarnya. Ya, jadi kalau yang sudah besar kita kurangi prioritaskan yang masih kecil seperti ini. Ya, ini untuk kondisinya seperti ini ya tampilannya tidak bisa saya maksimalkan ke tampil yang lebih bagus ya hanya bisa saya maksimalkan seperti ini dan ini pohonnya ini besar ya Oke kita bandingkan dengan gunting ya, pohonnya besar dulu awal dapatnya seperti ini ya sahabat bisa simak sekarang sudah seukuran ini dan ini juga akan saya lakukan pemotongan pada akar. Dan ini untuk ketentuan mukanya. Saya cocoknya dari sebelah sini, tapi untuk dari sebelah sini kondisi akarnya itu masih kurang mendukung ya. Ini yang saya kadang-kadang suruh besar ternyata kalah. Padahal ini sudah saya potong. Dan ini sudah saya potong. Tapi masih kalah ini ya. Dan ini dulu saya susul ya. Ini bibit saya tempel ya, bibit yang akarnya cuma sebelah saya tempel, tapi juga masih kurang maksimal. Karena kesalahan saya, ini belum tumbuh maksimal, sini sudah saya potong ya sobat. Nah tapi ini kalau untuk tampilan seperti ini, sudah lumayan cukup sebenarnya ya, untuk akar, sebentar biar ada pembanding ya gunting untuk akar sebenarnya sudah lumayan cukup nah ini nanti ini akan saya potong ini juga akan saya potong karena untuk awal potong ini saya hanya untuk mengurangi pembesaran aja ya biar di sini tidak over untuk memprioritaskan akar yang lain supaya lebih cepat besar duluan biar seimbang dengan yang lain ya nah ini sistem saya cutting ini juga masih kepanjangan sengaja ya nanti yang kita gunakan tunas yang ini sini potong lagi dan kalau kita lihat kambiumnya ini sobat kambiumnya cepet banget ya ini kemarin luka sangat besar itu sudah separuh ini nutupnya Ya, sudah separuh ini, ya. Dan ini akan saya lakukan pemotongan akar lagi tadi, ya. Berarti yang akan saya potong ini, ini, dan ini, ya. Ini yang akan saya potong ya supaya seperti ini sobat supaya ada akar-akar serabut ini ya gunanya dipotong seperti ini supaya ada akar serabut dan nanti ketika diangkat atau pindahkan ke pot itu tidak beresiko ya pohonnya aman pohonnya tidak ngedrop dulu tampilannya seperti ini sobat muka dari sebelah sini juga sudah cocok ya tapi ini agak main kalau dari sebelah sini nah ini agak kelihatan nih di sini genting ya agak kelihatan genting jadi di sini terlihat seperti terlalu besar tapi kalau cocok sih gak apa-apa ya sebentar kita coba Oke okay, okay lah kita atasi dulu Akar-akarnya okay, Ini akan saya potong Karena untuk awal Terlalu panjang ya sobat ya sobat untuk selanjutnya ini akan saya pasang karpet talang ya ya jadi ini fungsinya supaya nanti ketika kita timbun tanah-tanahnya tidak terhempas ya jika terkena air hujan Oke, langsung saja kita timbun. Tipisan enggak masalah ya sobat. Nah, ini sudah selesai saya timbun. Tinggal nah ini, ini tidak saya timbun keseluruhan. Karena kalau ditimbun keseluruhan ini nanti di bagian atas bisa tumbuh akar ya. Nanti jadi terlalu tinggi. Makanya tidak saya timbun semua. Jadi ini saya sisakan separuh. Supaya tumbuhnya di area samping saja ya. Nah, sangat mudah ya memperbaiki akar tausi yang rusak. Ya, untuk awalnya tadi sahabat sudah simak ya. Dan kondisi sekarang seperti ini. Ini sudah lumayan ya. Dan ini perlu saya potong ini ya. Kita potong saja. dan juga ini ada beberapa tunas yang perlu saya kurangi juga supaya tidak terjadi over lagi ya nah ini sudah saya kurangi semua jadi sementara seperti ini tampilannya ya semoga nanti bisa lebih maksimal daripada tampilan awal ya sobat jadi seperti itu ya sharing dari saya mengenai bonsai tausi ya semoga bisa bermanfaat buat sahabat dan semoga nanti kedepannya saya bisa updatekan perkembangannya ya sobat. Dan ini masih tahap penyeimbangan antara akar dan juga cabang-cabang yang bagian atas ya sobat. Oke, kita lihat dulu. Ya, jadi seperti ini ya. Sudah saya cutting semakin bercabang. Ini untuk terusan mahkotanya masih kurang besar ya. Ya, jadi seperti itu ya sobat, sharing dari saya semoga bisa bermanfaat. Tetap semangat berkarya dan berproses, kita ciptakan karya-karya bonsai yang istimewa ya sobat. Oke, videonya mungkin sampai di sini dulu dan sampai jumpa lagi di next video.